Males gua ah. Enggak usah, sore-sore kagak dik gue. Gua udah 10 tahun belum dikaruniai anak kayak orang-orang gitu. Apaan? Karunianya nya. Iya, karunia. Kalau ngomong udah belibet begitu. Oh, belepotan gitu tuh. Kalau bahasa orang sininya mah orang punya anak. Emang lu berhubungan orang bini lu? Berhubungan, gue tiap hari, tiap detik, tiap waktu gue berhubungan. Wah, lu memang gabung kali ya. Eh, lu gabung. Dari gini orang mau punya anak. Tahu gue bingung. Bagaimana bro ini gue? Gue udah ke dokter, periksa. Dokter mana? Dokter mana lu? Oh, ini di sana yang di seberang. Buset, itu mah dokter binatang bukan dokter orang. Lah emang beda? Lah beda. Emang bini lu binatang. Ini kira bini lu nyemot. Bener lu mah. Tuh, nyamuk lagi. Gigit apa? Biasanya gitu digigit. Ya, biasanya gua keletuk. Emang lu kalau berhubungan sama bini lu gimana sih? Ya biasanya gue kalau berhubungan sama bini gue nih ya, Ya. lewat SMS, Wah, ya. kadang nelpon, Buset. kadang lewat WA. Nah, lu Yang paling ekstrim gue berhubungan sama dia nih, Lah, apa itu? Video callan. Buset, ya lu bener-bener dah. Kalau lu pengen punya anak mah lu download di internet. Eh buseng. Terus aja hubungan lewat WhatsApp, SMS. Orang mau hubungan langsung. Berantem timpa, berantem berantem. Lu tubutan.